María ñeime jevy ñandivekuéra ko árape. Ñahesa'ỹijóvo mbykymínte jepe ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape Jamohu'ã mbeguekatútama jahávo la capítulo 5 del Evangelio de Lucas, versículo 31 y 32. Omombe'u ñandéve la Jesús mba'éichapa otrata la umi hentekuérape upe árape oñemoĩ va'ekue oñe'ẽ. Jesús katu he'i ichupekuéra, Umi hesãiva noikotevẽi pohãnoha rehe, umi hasývante. Che ndajúi va'ekue ahenóivo hekojojávape o heko potĩvape. Ahenói umi iñangaipa va'ekuépente ojevy hag̃ua Tupã gotyo. Ha he'i ko'ápe Jesús clarito ko'ã gentekuéra fariseokuérape, Peẽngo peñeñandu voi peime porãmba. Peẽ ndapeikotevẽi oĩ cherehe, peẽ peñeñandu perfecto. Peẽ peguardapa voi la léi, peiko peẽ pejehecha pende reko potĩha. Che ko aju va'ekue amonguera hag̃ua umi hasykatumíva, umi imboriahúvape aipytyvõ hag̃ua. Ajépango iporãite la Ñandejára actitud. Heta la hénte okritika la Jesús rekovekuére, la hembiapóre. Ha sin embargo, nde ha che ñañeñandúramo, oime jaguereko alguna carga, alguna preocupación, alguna necesidad, pe ñaimehaichaite oho haguéicha Leví, Mateo ha ogueru haguéicha umi iñamigokuéra, upeichaite ñañembojakuaa Jesús rendápe añandave. Ikatu hag̃uáicha ha'e omboevy ñandéve pe ñande py'apy, pe ñande quebranto, pe ñande carga. Ha'éngo ndorrechasái mavavépe. Ha'e nodiscriminái mavavépe iñarandu o iñignorante haguére. Ha'e oĩ siémpre ñandeabrasa hag̃uáicha ñañembojáma guive hendápe. Karai ñe'ẽmengo he'i, Al que a mí viene, no le echo afuera, he'i. Así que Ñandejára rendápe ñañembojáva guive ha'e ñaneañuãta katuete ha ñanemopu'ãta ikatu hag̃uáicha ojapo ñandehegui peteĩ siérvo ha'e oipotahaichaite. Ñañemoĩmíkena ipópe ko árape ikatu hag̃uáicha ha'e ojevalemi ñanderehe avei ha ogueru hag̃ua ñande rekovépe py'aguapy añetete. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.